Utara. Kena sedikit. Wilayah utara. Ini mulai dari jam 11. Nah. Ini sampai besok pagi jam 7, tapi wilayah utara Supiori. Sampai hari Jumatnya baru di Mapia. Sampai 40 knot. Merah. Di Mapia? Ini merah. Oh. Hari ini kena sih, berapa sih kecepatan Oh. di biak? 10 sampai 20, bro. Di biak hari ini? Oh, tambah merah hari Sabtu, no. Waduh. Oh, sudah pergi. Sudah menjauh ke arah Filipina. Oh, bandar mati semua. Oke, terima kasih. Demikian. NTT itu memang ada punya pusat, langsung lari ke situ. Terus pergi. Mana angin sih, nggak ada angin di sini. Selesai, guys.